Molweni igama lami Lisolise mfana kwaSanga. Lena inkqubo cutting edge part 2 apho bona siqale namadoda amathathu axolile Sibango uyamkela kutu andangcebetha babe besixelela into ezenzekayo environment elapha enyanga. Lona ke uyamkela kuthi naye ngumhlali uhlala phezantsi lenyinyi yalapha. Lona ke axolile Sibango uhlala apha naye kule ngingqi lapha eVuk'uzenzele. Indoda enkulu ihlala phela uSaka andisho ukuyayibona ku-part 1 yiyo ezosixelela banzi iphinde isixelele ulwazi layo ngento umeya azenzayo kule environment. Awusike usithuthupe ngezindaba ezenzekayo abantu. Xa ninothetha ngomeya wale ndawo angathetha ndini nithi into angazenziwa umeya. Into yokuqala kugcwele izibhenqa abantu bayazumana phandle ndawo kuthiwa imisele emidaka iigaka apha lapha endleleni ininzi into angayenziwa umeya. Iitepu apho tepu abantu basele elepsini so inzima into yalapha. Abahlali balapha eVuk'uzenzele akukho nto bayenzayo. Hayi kaloku abaphethanga bona akho nto abanoyenza abekho kodwa zihlale phezulu. Thina sifuna umeya apho lo mntu simfuna sifuna umeya. Okay ke masike sive ke kuwaxolile Sibango naye usixelela ngezinto umeya angazenziyo apha ekuhlaleni. Awukuxelele mhlekazi. Hayi wena bhoti umeya izinto zethu apha bhoti sizigqobokile xa kuletha imvula vinathi silala phandle. Ntsathu ke bhoti ke izindlu zethu apha phezulu zibe ngathi silele phandle and nasendleleni kumdaka kuklinwa. Umeya akaqashi bana bendlela uba makuklinwe apha. So nina abahlali akho amanyathelo eniwenzayo apha ekuhlaleni? Hayi ngingaba kule ndoda. Okay. Lona ke uyamkela kuhle ube ngishilo kuqala naye usixelela banzi ngento ezenzekayo apha ekuhlaleni. Umeya ke siyaqelela izindlu zethu siyamvuza ngaba okwade uzofakela ibhokisi ngo-2023 ngoku ngo-2025 igaga itsho ke sithi sidikiwe singabahlali igaga jonga abantwana badlala phaa. Kuvile ke shona Themba ababukeli niyaziva ke izikhalazo zayo. I-address kameya asiyayazi. Sikhona thina ngonokwethina siyayazi address kameya. Niyayazi? Siyayazi address kameya. Akulinto Akaflash meya akaflash. Hayi meya. hamba siyenza kaloku Makiweni. Sifumene ke isihlakatho sela kuyumeya ke inkosi kulamadoda amathathu ke awuke sike sizingenele ke sike sifumane umeya simithafule uba utheni esenza ezinto azenzayo kodwa ndamndedwa ndihamba nalo madoda amathathu. Hayi ke sifumene ke indawo kameya uhlala apha ezantsi inkosi madoda ke ngathi sizahambela apha. Meya man. Meya.
hayi ke sibalele ngabahlali balapha eFusenzele ngoba umeya bakho bathi bana awusebenzi ayikho into yenzayo tjani imali nje umeya ngomasipala usixelele banzi ngento the reason why ungazenzi ezona oqala ngazenze izinto clean apha kula mfolo upha aba bantu bathula ikaka zabo inoba uthi ikaka yakhe lo muntu izawuclean ba abahlali bayakhala bathi bana abawafumani amanzi phaya khawusixelele yintoni enzima ukufumana amanzi yokudala ndo-supplier pha oophayiphi imibhobho emikhulu xa ifika pha abantwana babo badekasa kuwo amanzi baqubha ngawo uqubha njani ngebhotile i-2 litre bajulana ngala manzi ukuva ngamahala la manzi awabhatala ngala manzi kwakula matyotyo babo hayi ke meya ke abahlali abayithandi ke ngole nto uyenzayo meya ke kodwa ke meya bekumandi udibana nawe Nanti le kaka ya meya mathuthi. okanye ufuna kufike ezi sportcars zam eziyi-2699 Bazingafika meya. Qinisekile? Utawunesiqela meya. okanye ndibiza amapolisa am Wabiza meya. ndiyadeleleka sisayilungisa kalo le nto sisayithetha njengamadoda le nto khawuzinyamezele ezinkqubo sizayileseka Amxelele. izawusebenza le nto khawuyeke mfondini angathi amanje ohlala ulife okay ngoba ungabhadla 15 years uba ubethi imeya yonke uyayibonele mehlonipheke kanjani ayeke mkhayeke Qala. Zazi ba ikaka ya meya. iyafana zokakazeni eziyazi hayi ke inkosi ke bahlali ithemba ividiyo ni ibimnandi ke sayivala ke inkqubo ka cutting edge uyosibona ku iBlue part 2 inkosi